Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan ayani at agabengget. Ngam sakbay nga ibasa tayo dagiti kablaaw, maminsan pa nga ingkam kidawan papagayam, nga i-follow kan i-share yu ti Ferds Caballero Facebook page. Kastamoten nga itultulo yu a suportaran ti Ferds Caballero YouTube channel, tapno agtalinaan kayo nga updated kadagiti baro nga uploads tayo. Makablaawan, dagiti papagayam tayo ada Johan Braille Luga from Leti Guzman, Raquel Lucita, Shaina Rose Bautista, kan G. Helasio family, Darona, Ron, Totoy, kan Ondoy, Boyet, kan Nanay Priscilla from Marilo, Helasio ti Dubai, UAE. Jonel Daraway, Duca family ti Zone 6, Puyot Street, Nabyalan, Amulong, Cagayan. Daraway family ti Zone 3, Baliwag, Peña Blanca, Cagayan. From Doca, Marjorie. Christopher Reyes ti Ayusan Sur, Vigan City. Advance happy birthday Nanang Rosalinda Carboliedo from Arman, Tinarvacan, Santo Tomas, La Union. Shout out ka ni Maria Cuevas from Leo Cuevas, Stephen Canshanaya Bautista from Mercedes Bautista, Julia Buking Martinez, Vilma Manangan, Rosal Villanueva Manangan, Ador Manangan, ti Rosario La Union from Carolina Villanueva Manangan, Mr. and Mrs. Margarita Noriel Camo, ti United Kingdom from Nida Nieveras, Susan Gaddawan from Mary Ann Sabado, ti Hong Kong. Makablaawan pa'y da Regine Faye Roderick
Ezra Liwliwa kan JV Kasay from Jean Kasay, Dofredo Cortel Peralta Kakalda Garcia kastamo ti Daria Kabingas Kabanting families from Sonia Cortel, Nanay Rosie Kanaway, Rowel Roderick Ronaldo Roslyn Balong Kanaway, Jan Theo Canjaron from Ronnie Kanaway, Elsa Matusalem ti Dubai, Felix Fernandez ti San Juan Isabela, Hil Canjomar Limon ti Cagayan, Matusalem family ti Sitio Corpus Barokbuk Isabela from Nelia ti Dubai, Lucy Orpilia ti Dubai UAE, Papang Calixto Cantesi ti Nagilian La Union from Man ti Hong Kong. Shout out kada Benny Marapacon, A. Meli Salutan kan Kat Alcaraz, Pamilya Kabsat ko, Presidizon, Nelfe de los Reyes and family ti Riyadh, Mayan Zain, Mezaya Kate, Hadia, Mikmik Ann, Hansel, Vincent, Kalin, Court kan Pipito, John R. ti San Rafael Rojas Isabela from Nestor Alhambra, ti Novaliches, Quezon City, Noemi Cansaro ti Pananakpan, Santa Ana, Cagayan from Mary Jane Valle, Makablaawan Pai ti Flores Salazar, Botog, Antong, Rudy, Irene, Gemma, Manding, kastamat ni Elvira Salazar, Tobiera, kan Palacol family, ti Sitio, Bangos, Barangay Duras, Bawas, Ranyag, Santa Lucia 1, Ilocos Sur, from Antonio, Palacol. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Yani. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Idi nasarakak da ito YouTube channel yo, diya ko nagliway adumngag manang. Numaminsan nga awan ti barong upload yo, sublyak adengdenggan dagiti na ipatangatang apadas anang tignay itiriknak. Kat da iti ti bentahe ti kaaddan iti YouTube da iti adrama, tano adda kailiw asubyan adenggan analpasan a maidrama, mabalinlat ta asapulan. May saakmet kadagiti rinibo amang tartarabay kadagiti mapilpili amay ikan biyag apadas dagiti dumdumngeg. Ilingad naklangan manang itinagan ayani at tagabengget. Dua kami nga agkabsat, kat ni papang milaang ti mangisaksakad iti panagbiag mi, agraman ni apong mi abaket. Tapno na sayod ti amin manang, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Pa ni Papang? Ay, amang ano nag-overtime anan aapok. Kasi mat ni Papang, madlaw ka na yun nga overtime. No kastoy pa nagbabayad iji pagadalan. Ay, tadi na kaya't asaan kayo ang makabayad ka ni ading mo iji pagadalan. Iso nga rod alalaingan mi ti agadal apong. Tapno na makalpas kami kanyading ko, makainanamot ta ni Papang. Ay nasaya at man, takasta ti kapanunutan nyo nga agkabsat. Tapno saan mo tabaupay kada kayo ni Papangyaw? Kanayon nga ro da bagbagak niya din ko apong. Kaya't may aso papakan tirigat ni Papang kada kami. Manipod pinanawan ni Mamang, iduubing kami pailaeng. Ay, dalagip mo manan ni Mamangyo, apok. Tiyak ngamin maawatan. No apay nga dadagitiin na akabaulanda talikodan ti pamilyada. Ubing kayo pa'y ngamin idi apok. Iso adariga tiyo maawatan tinapasamak kadagiti naganakyaw. Ngam sigurado nga muyo ti amin apong. Mabalin nyo matan nga ibaga kada kami ita. Ay na, sana masapol nga agapukan niya kapok. Ti amayo ti rumbang amang ibaga kada kayo. No anya talaga ti raso, no apay apimanaw ti inayo. Narigat siguro mapasamak na itapong. Tatunggal agdamag kami kanyi Papang. Di namat kayat nga ibuksilan. Bayan nyo latan apok.
tinapatag. Impakita ken imparik na kada kayo ni Papangyaw, tinalaos apan ang ipatag na kada kayo. Yani, Liam, ato hindi pagbayad yung pagadalan anak ko. Agyaman kami, Papang. Thank you, Papang. Anak ko, alalayangan nyo iti exam nyo, Siyempre, mata, Papang. Kaya't may na nga ito ti grades mi ipakita minto kada kayo. Yani, anak, agkuleyo kanton. Anya nga iti kaya't mga alaan a kurso, anak ko. Apay no vocational course laangan, Papang. Tapno mabibiita ka makalpas. Makatrabaho akto mo to na dagos. Tapno ada katulungan nyo amang paadal ka ni Liam. Ay, saan anak ko? Kaya't ko anoan niya ti pagismam. Isutala makurso iti kolehiyo. Di ka agda nagtarami dagta amin tapno makaturpos kayong agkabsat. Saan anala ka ti agpa-college, Papang? Sapay sumarsaro naman nga agturpos ni Liam. Katmaan ano kumaaya anak ko. Di ka nasaya at tapno agsaruno kayong agturpos nga agkabsat. Papang, saan kayo nga tamarigatan? Kakaasi kayo? Kanahin kayo pa nga overtime iti trabaho yo. Liam, anak, napigsaak pa Ikarigatan ko apagturpusin nga agpadpada. Tapno nasaya to ti pagbanagan nyo iti masakbayan. Agpakolehiyo kan, anak ko. Huwag nga ron nanang, nagbiit ti panawan. Babasit da pa lang edi. Ngamit agkolehiyon ni Yani. Kat sumarunon tumatan ni Liam nga adin Kabailam ka di pay, anak ko. Kabailak, nanang. No, di ba basit da na ikagumak a pinagadal ida? Itan tulakit din. Amo manak ko, aging gaita, saan pa'y analipatan ni Yani ti inana. Kanayon na adamagan kanyak, no apay ka no pinanawan na kayo a pamilya na. Saan mata nailimod ka da kayo ti amin, saan ka dinanang? Sinublyan ti inada ti sigud anarang ay abiyag na. Sana nakaano si ti klase ti panagbiag, akabailak nga ipaaykan kwa na. Kunak no nasaya at ipagbanagan nyo iden. Biniruklat na ti bagi na tinamay nga ipapaay dagiti dadakkel na kenkwana. Ay, nasakit man niya aklunan. Kasapulan nanang. Tatalaga ajak mo't kabalan nga ipaay tinamay ti biyag na kairwaman na. Agamam mo na magtasaan kaabak nang idisimurot ken ka anak ko. Wan nanang, ngamin pilit na latamo ti simurot kanyak edi. Ngamin impas ngayon ti duwang anak mi, kat mangrugin na mapasaran na tirigat. Ijay na nagbaliw ta amin. Aging gay di pimanaw kat nagsublin iti sidong ti pamilyana. Amo ka nasakit pa ilaang aging gaitaken kaday di napasamak anak ko. Nang runa kat adadwa nga anak yo, anay turad na nga imbati ken ka. Naimbag nga ro tayong bati na kada kami ti anak minanang. Tano saan, diyak kumamunan niya tinapasamak kanya kita. Kan naimbag laangan, ta saan kami nagkasar. Manang, talaga ka ti asaan niya agsubli ni mamang kada tayo?
Apay mata na saludsod mo day taading ko. Una, takas lang nalipatak pa yung tilangana. Kubingak pa yung amin, hindi pinanawan na tayo. Uray siya kaading ko. Adumatan dagiti banag analipatak may papankan kwa na. Tamanipod pimanaw. Saanan ang nagpakpakita apulos kada tayo? Wan nga rod manang. Siguro, nakiasawa ni ti sa bali. Naragsak siguro ita ni tayan ti baro pamilyana. Saan nakarkar dayo ang mapasamak day taading ko? Posible ti imbagam. Apay ngay ni Papang. Di na ka din kahit ti mga sawa manen, manang? Lumakayan ni Papang. Nalabit nga awanan day ta iti panunot na. Apay, kayat mo ti madaan iti may kadwa nga ina? No laki di tayo sa ti pakaragsakan ni Papang. Deserve mat ni Papang tagragsak manen, manang? Pudno day ta ko na mading ko. Kayat kumat ang mga sawa ko mamanan ni Papang. Tapno adan tumot kadkadwa na, iti panaglakay na. Malaksid ka data. Amo manang? Mamadak nga ginga ita. Malaglaki pa ilang ni Papang ni Mamang. Adang amin dagiti kanito amalmalday kan nakaununag ti pampanunutan ni Papang. Oray asino ti agsaad iti lugar ni Papang. Kasta talaga ti mapasamak ading ko. Nang runaket. Kasla ay ayatan pa ilaang ni Papang ni Mamang aging gaita. Sayang manang. Nusan ko mapimanaw ni Mamang? Siguro, nakaragragsak tayo ita. Siguro, ading ko. Iso masapol nga ipariknata kan ni Papang ti kinapatag na kadata. Tapno saan na nga ay ayon ti bagina, ading. Ubing kami pa'y idi pinanawan na kami ni Mamang manang Emmy. Iso asaan analawag kada kami nga agkabsat no anya at talaga ti makagapo. Tunggal damagan mi kan ni Papang saan namat asong batan. Kastamot laeng kani apong mi abaket. Ngem idinaadaan akon itinakem, ininot anakitak ti pan nakaapektar ni Papang itinapasamak kadakwada kan ni Mamang. Mamati akmat nga ipatpatag-unay ni Papang ni Mamang. Tano saan, nabayag ko man ang nagsapol iti sabali nga ipatag na. Ultimo ni ading ko aliyam manang, at dadagiti gundaway a makita na tinalaos a kinaliday ni Papang mi. Isatap na maparagsak mi mot ni Papang, inggaed mi nga agkabsat tinagadal. Nagngangato ti grado yung agkabsat Siyempre mata Papang. Tapno maragsakan kamot ang makakita iti grades mi. Agpaiso ti ko na ni Liam Papang. Tapno saan mo't masayang dagitin intadyo a pagbayad mi di school kan ti allowance mi. Amok analain kayong anak ko. Katumdasan day tapakaragsakak unay. Anyang iti kayat yung reward. Awan Papang. O manayan ang makita mi ang naragsak ka Papang. Agpaiso day ta Papang. Ngam naragragsak kami kumapay no anya anak ko. Amuklatan ti kayat mo nga ibaga ading ko. Amangan na agungat ni Papang no ibagak manang. Anya ka di day chay, Liam. Naragragsak kami kuma. No adamot ten girlfriend mo, Papang. Anya? Iti day ito ang kinalakay ko. Kaya't yung pa'y madaanak iti nobya. Saan lang nga nobya, Papang? Mga sawa kayo kumamanin tapno kumpletong di pamilya tayo. Agpaiso ti ko na ni Liam Papang. Tapno adamot kad kadwayo. Malaksid kada kami kada apong baket. Tila'y bagbaga yung agkabsat.
Awanen ti mayat kanyak talakaya kon. Ha? Apay nga dagiti daduma di takat makaasawa da pay met nga oray lakaydan, papang. Kaya't may ngamin makita, no kasano kayo karagsak, no damotan kasukat ni mamang di tapusuyo, papang. Ay sos, tasumardang kayo man nagkapsat. Alakit din, ikaagpalasan tamapantay mga niti paborito tayo restaurant. Pagpalasan nyo matan ni apong yo. Dagdag ti saritaan nyo itay nga aga-ama. May papanitan niya, nanang. Kaya't nakapaygayam ang mga asawa dagiti anak mo. Naglukong ardag itapuyo, nanang. Kaya dakit din ang mga sawa ka naman. Kat nakalaklakayak lang arutan. Na, maan-ano ay anak ko? Rumbang laeng amang pili kabutan iti agbalin akatakunay-nay mo iti biyag. Dumakdakkelan dagiti anak mo. Dumteng ti aldaw amadandan ton iti bukod da pamilya. Kasano kanton ngay? Nanang, mamati ka saan da kabaybayan dagiti anak ko. Amok dayta, tadalaos ti panangipatagken ka dagiti anak mo. Ang sabali mo ta, dyan ako mamot kadkaduam. Nagasat kakit di tao manlugot na ang mga asawa ka manan. Ay, no sa bali laang, ang mga no iparit na pa'y. Nawada ti pa nagpampanunot na kita anak ko, nanang. Dahil ti galad da pakaragsakak unay. Gapo, tapinadakkel mo idaan na saya at nga umbeng. Iso nga ap-api itamot itatibuga ti sakripisyom kadakwada nga anak mo. Iso asan mo nga isaraday tapusom anak ko. Hanya ti amom, no addan to ipaay ti Diyos, aparaken ka. Anak ko, nadamag mo ka din asimangput ni Merced. Diyan nga ikaw bingam nga aday jay Amerika. Ni, saan na, nanang? Kaano ka na si Mangpet? Naimbag man ta nakabakasyon. Sang-sangput na kano kung na jay kaanakan na. Sigurado nga umay to dito'y balay. Akas itisigod nga aramid na iday. Sigurado day tananang. Amoy yung mati kinasingid mi adwa manipod kinaubing mi. Medyo nagsardang laangan hindi nagkapamilya akon. Kaya't ni Mat Merced, nakiasawa mo't iti taga ija Amerika. Kumusta gatamot nga agpaison ni Merced? Ay sigurado abak na ang day jay. Awan sa kanumot anak da iti asawa na. Kastamot ti damag ko idinanang. Sayang nga rod. Oray may sa kumalaang mo tinaypaing anak da. Sana bale, tabaamwam tumot lang amin ti maipapankan ko na. Apaman nga agkita kayo, anak ko. Gayam ni Auntie Merced. Wan balasang ko.
Ay na, nagdadakkel mo't gaya man ti anak ni Roland. Wan, Merced, nagsarunaw dagita nga ubeng. Ay, daytoy mo't ni Liam, ti buridak ni Roland. Hello, Auntie Merced. Naimbag ta nakapasyar kayo dito'y balay mi. Wan, takayat ko makita ni apong nyo, kastamot ta ni papangyo. Ngam, awan mo't gayam ita dito'y balayo. Adda nga min na pananda iti kumpare na auntie. Amangan ka nun no marabyan nga agawid. Kastaya. Sana baliwak to man ang agpasyar. Ti importante na am-am mo kayo nga anak ni Roland. Amuyo apok, agkaubigan daan tiyo a Merced kan ipapangyo. Isuda ti kanayon nga agkuyog idi ubing dapay. Kasta ka di apong? Juan Liam, naginadayo kami laangan idi napanak iji Amerika. Ket nakiasawa akmatan ijay. Ayan nang iti asawa yo, kandag iti anak yo, Auntie. Natayan ti asawak. Dua atawanan. Saan kami anapuraburan iti anak? Iso adakkel akawak idi pimusay. Tagmay may saak matan. Naimbag man, tanapanunod siyo tinagbakasyon, auntie. Huwan niya ni. Kailiw ko matan dagiti kakabagyak. Kan dagiti sigod agagayem ko. Kas kumakan ni Papangyo. Ay na, maragsa kadlakit din ni Papangyaw no makita na ni Antiyo a Merced. Nabayag kat apadawan asaan da nagkita. Huwan nga rod nana. Kailiw ko matuna yan tigayem ko. Ni papang ni Auntie Merced manang Emmy, balo kan awan anak na. Nakita mi no kasanuda kasingad ka ni papang iti panagkita damanan. Ngam madlaw nga awan Malaysia, gaputa kasla dala agkabsat adwa. Nasingpet ni Auntie Merced. Manipod na amuna kami, masansanan amapan iji balay no amuna nga awan klase mi. Awisan na kami pa'y amapan agpasyar kan mangan itirwar. Si papalubos matlata ni papang, tatalkan na unay tigayem na. Ngam sa bali ti agtartaray iti panunot mi nga agkabsat. Kayat mi ano mabalin, maaddaan ko maiti na ununag a relasyon da papang kan Auntie Merced. Iti ababa sa Rita, kayat mi anila kuman Auntie Merced ti asawaan ni papang, tutal agpadadamutten nga awan asawa na. Naglabas pa'y ti aldaw, nakarkaron ti kinasingad mi iti tunggal maysa. Remar kayo kanumanan kada Merced, anak ko. Sa di numanin ay tinapanan niyo. Inawis na kami ama panagmol, papang. Ay na, nakababayin pa yun ni Merced. Kanayon nga gastos. Naapaymat nga min nakikayat na kayo kung ading mo. Ngamin, kay-kayat mimot ni Auntie Merced, papang. Nakasingsingpat. Panagrik namin nga rudkat. Naaddaan kami kan ni Liam iti ina. Anya? Wan, papang. Tunggal agkakadwa kami. Kasla na kami anak no taripatwan na kami. Iso kaslamot tan inami. Papang? Apay no ni Auntie Merced laangan ti asawaan nyo. Anya? Ni, kasano nga asawa nga iti nasingadagayam ko. Awan mo't dakos na. Agpada kayo mo't nga awan asawa na. Agam-amu kayon itinabayag at tiyempo. Kan kang lunaan na. Kaya't mi ni Auntie Merced nga agbalin amay kadwa nga inami, papang. Ay na, anak ko.
Agar arapaap kay titengat aldaw. Sige mo ton apapang. Kayat mi ni Auntie Merced. Kayat mi launay apara kada kayo. Naimbag man, tanaadaan ka matlaangan iti oras para kanyak. Kanayon ka ngamin abisi iti trabahom. Awan nga ron. Talaga ngamin ngagdob-doble kayo, dak. Tadwa dagiti anak ko apagat adalag. Sa bagay, maawatan ka. Huwag gayam. Apay, anya tinapasamak kada kayo iti inada. Sigun ka ni nanang mo, nabayag gaya man ang nagsina kayo. Kat si kala ang tinangpadakkel kadagiti anak mo. At itong nga istorya, Merced. Naibaglakit din ko nam, tadi kam nagkalay sa iti. Ang mabaling ka di asaan ta napagsaritaan pa dayta. Mas daawak laang ngamin. Apoy adi ka ng asawan Apolos. Kayat ka di asawan dayta, anapatagpay laang ken ka ti inada? Linipat ko ti may papankan kuana. Dagiti lang anak ko ti makagapo. Naapay sa anak ko na ng asawa pa eh. Narigaten. Amangan ngamin nung makatumpungak pa iti, mang pasakit ka dakwada. Sa bagay, masapol ajay na saya at ababa iti matumpungam. Amom, nagsisingpot dagiti anak mo. Iso ama ay ayo ak unay kadakwada. Mababay na ngarudan kan ka. Saan tangag pa'y sa masansan nga agkita nga kanayon mo akakuyog dagiti anak ko. Pasensya ka na. Nayasidag ngaminan a husto tirik na kadakwada. Jak pulos marik na nga awan anak ko no isuda ti kadwa. Agpaiso day ta ako nam. Dagiti anak ti kapatgan. Katagyaman akmat, tama gustuam kan nasingid kan ka dagiti anak ko, Merced. Nay, narabyan ka mo't anak ko. Sa dino tinagkapwam. Nagpakadwa kaming kanyak ni Merced nanang. Napan mi man pinasyar di may sa agayim may itibalayda. Ay, kasta aya. Nasaya at man, tadamot ang oras yaw iti tunggal maysa. Ikagkagumakangar nanang tanakababayin matan kankwana. Kanayon na nga ipasyar dagiti anak ko. Kaya't na ida kakuyog. Naku namon anak ko. Amom, tunggal adda dito'y ni Merced. Makita, tinalaos a kinaragsak dagiti anak mo. Nang runa unay ni Liam. Kanayon anak ka atipol kin ni Merced. Kunamlan inana ti kababay na. Kasta ka din nanang. Mailiw ngamin mat ni Merced ita anak. Tawan kat nga ta anak da iti nagbalin nga asawa na. Anak ko. Madamag ko man laeng Awan ka diti, uray basit laeng amarikrik na para ka ni Merced. Anya ti kayo asawa nanang? Amo, kakayat dagiti anak mo ni Merced aparakan ka. Apay no isulaangan ti armam anak ko. Ay nanang, nakababain. Amang ano pagarupan na gundawayak ti kinasingad da kadagita anak ko. Tsak lakit di kaya tamadadal di pa naggayimi ka ni Merced, nanang. Ay, apay ko maamadadaal nga'y. May mayat pa'y kit di tasaan to nasabsabali ka da kayaw. Amom anak ko, mapalpaliiw kumot ka nga adamotrik na kan ka ni Merced. Iso nga adakan kan amang gedang no adamotrik na para kan kuana. Narigatan. Amangan no saan ton nga agsubli pa'y dito'y Pilipinas no agawid taon ijay Amerika.
Kalaat man da ito nga isa sa rongkar mo dito'y balay, Roland. Kunak na siya kakanayon ti mapmapa ni balay yo. Jakman mo't amo, Merced. Dito'y mo't pagtaingam tinangiturungan kanyak dagiti sakak. Ha? Imbaga ngamin dagiti ubing nga umadanimat gayaman ti panagsublim di Amerika. Wen, dandanin maungpot ti bakasyon ko. Adamat kami dagiti nasken nga asikaswak iti Amerika. No, kasta talagang agsubli ka ni di Amerika. Wen, apay aya, mamisnak ka din o awanak ton? Kinapod nun na, saan kan tulang akahiliw? Kasla, jak paikit din kabailan amaya dayo ka iti imatang ko, Merced. Anya ti, kayat mo asawen. Kinapod nun na, nabayagan nga ilimlimad ko ti marikrik nakparakan ka. Mabainak ngamin nga mga no pagarupa magungundawayak ti kinasingad yu kadagiti anak ko. Agay hatak kang ka, Merced. Pangasim ta din ako makagura. Apay ko makagurak tinasingad agayam ko. No kasta, talaga agayam laeng ti pangibilbilangam kanyak. Apay, ada ka di imbaga kakasta? Amom, manipod na ya sa dagtirik na kadagiti anak mo. Kaya rigan na anaadda anak matan iti anak. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko. Tunggal makitkitak ida. Kat may salaangan ti kurang. Ti amada. No, kasta. Wen Roland, manipod pa nakakitak manan kan ka. Adan rimusing a panagayat ito'y puso. Iso na laan ta. Jak sigurado. No, kayat mon asukatan ti inada di tapusom. Wen Roland, ay ayatan kamay. Agi amanak, Merced. Pinaragsak na kiti husto. Katamo ka nakarkaron ang maragsakan dagiti anak ko no maamuan dati maipapan kadata. Papang, adamad-madlaw ko kada kayo. Oray siyak manang. Kasta nakaragrag sa kunay ni Papang. Itay pa mapalpaliw kung umis-isang nagmaymay sa. Hindi, anya ka din dito nga ipagbagayo anak ko. Talaga palpaliiwan dakgayam Siyempre, Papang, ita lang amin anakitak kadagiti matam anaragsak ka. Apay, anya timang parparagsak kada kayo. Winyag pa sa Papang. Agpudno ka kada kami. Ay na, apok. Apay, di kay lamakadlawon aya. Tunggal maibaga tinagan ni Antiyo a Merced. Kasta unay ti panagrimat ti mata ti amayaw. Anya ti kaya ti asawa na pong? Apay, di yu amaw nga adan relasyon da Antiyo Merced ken ni Papangyaw. Anya? Ha? Agpaiso ka di, Papang? Papang, agsao ka ko ma. Wen, anak ko. Agayan ayat kaming kini Antiyo a Merced. Yes! Adan mamang ko! Uray siyak mo ta. Apay, si Kalaang, Liam. Aguray kayo pa anak ko. Saan kami pa nagkalay sa kini Antiyo a Merced? Katagkasar kayo na dagos Papang. Wen, Papang, tapno agbalinan ang mamang mi ni Auntie Merced. Word apok, di kay madanagan. Tatalaga asaanan a paluspusan pa'y ni Papangyaw ni Antiyo a Merced. Saan ka day, Roland? Nanang, anak ko. Di ka agdanag, tayo ti mabiit. Matungpalan, ti tarigagayaw.
aragsak mi iti day di agundaway manang Emi. Tatinar arapaap mi para ken ni Papang ket napasamak matlaangan. Iti kinabayag ti panawan anakaden namin ni Papang, idi man laangan anakita mi tinaisang sangayan arimat dagiti matana. Nagawid nga rod ni Auntie Marced iti Amerika, ket iti panagsubli na dito'y Pilipinas, nagkalaysadan ken ni Papang. Dandani akmatan agturpos iti kolehyo manang ket sumarsarunumeten ni Liam. Dapapang ken Auntie Marced ti agsubli-subli iti Amerika, taadda negosyo ijay ni Auntie nga isu ti pakakumikuman daitan adwa. Awanan ti dawatan mi pa iti na Marswa ta impaaynan ni Auntie Marced ken ni Papang mi. Daytoy ti pakasarita akmanang, toy pagayam mo, Yani. Yani, pagayam ko, nagsaya at kayong agkabsat. Umuna, nagadal kayo ana imbag, tapno masubadan nyo ti sakripisyo ti amayo kada kayo. Kan awan ti tinarigagayan nyo, no saan at ipagragsakan ti amayo. Kat saan kayo anapaay, taimpaay ti Diyos ni Antiyo a Merced, tapno agbalin akatakunay na iti amayo iti tungpal biag na. Kararag ko asapay ko matagbalin mo't anasaya at ti masakbayan yung agkabsat, tapno na anayan ti kinaragsak ti amayo, ken ti baro a pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pintun, mapunan.